بونجور. اسمي صوفي كيلزي. كل نهار سبت بحب اقرا كتاب للاولاد الصغار لانه هيدي الشغله كتير مفيده لإلهم للوقت الحالي ولمستقبلهم. بيصيروا يتعلموا كلمات جديده بشكل بيصير عندهم مخزون كلمات اكبر، بشكله جمل احلى. بشجع كل الاهل انه هن يقروا قصص لاولادهم لانه كتير كتير الولد بيتعلق بالكتاب، بيستفيد منه من كل النواحي، حتى بيصير يبلش يصير عنده الحشريه انه يعرف الاحرف شو هن، يعرفوا كمان هن اذا عم بيتعلموا يقروا اذا كيف يعني يلاقي الاحرف اللي هو بيعرفهم اللي هو تعلمهم، يلاقي الكلمات اللي هو بيعرفها. Notre histoire pour aujourd'hui, vous êtes prêts les amis? Notre histoire pour aujourd'hui s'appelle Sam Sam les yeux carrés. Ça c'est notre histoire pour ici. Qui connaît Sam Sam? Cette histoire a été écrite par Serge Bloch. Serge Bloch هو اللي كتب هالقصة. Les personnages de l'histoire الأشخاص بالقصة هن سام نونورس، سام سام، كراكاتوزور et grand ستريمون. هول هن الأشخاص اللي رح يكونوا بهيدي القصة. Sam Sam, héros cosmique, et aussi un petit garçon qui adore regarder des dessins animés à la télé. Sam Nounours se sent parfois délaissé. Et aujourd'hui, les deux amis vont même se disputer à cause de la télé. Sam Sam كتير كتير بحب يحضر رسوم متحركة وهو عايش بالفضاء. عند رفيقه سام نونوس رح يتخانق معه بهالقصة من وراء موضوع التي في. من وراء هيدا الموضوع رح يتخانقوا اليوم. رح نشوف شو صار. Pif, paf, ça barde. Quelle belle journée! Le soleil brille dans le ciel, bouton d'or. Les soucoupes glissent, paisibles dans l'espace limpide. Tous les habitants de la Sam planète se promènent, tous sauf Sam Sam. شو هالنهار الحلو، الشمس عم تشرق بالفضاء، كل الطيارات الفضائية ماشيين بالسما، كل الأشخاص اللي عايشين بهيدا الكوكب كلهم برا راحوا مشوار، إلا مين؟ إلا رفيقنا سام سام ما ظهر. رح نشوف وينه. Enfermé dans son salon, le plus petit des grands héros ne quitte pas la télé des yeux. C'est l'heure de Super Super, son dessin animé préféré. Il ne le manquerait pour rien au monde. Sur l'écran, Super Super se bagarre contre un super méchant. Pif, paf, ça barde. Sam Sam bondit de son fauteuil en criant « Vas-y, Super Super, si tu veux, je te prête mon zigouilleur agnon !» هلا هون بنشوف انه سام سام هو قاعد عندهم بالبيت بالصالون. هو اصغر بطل بالعالم، بس مش عم بشيل عينيه عن التي في. هلا وقت الرسوم المتحركه اللي بحبها اكثر شيء المفضله عنده اسمه سوبر سوبر، وما بيخلي شيء انه يخليه بعيد عنه لانه بده يحضره كل ما يقطع على التي في. على التي في سوبر سوبر عم بيتخانق مع سوبر ثقيل، مع سوبر ميشان، بوف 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 بوف، عم بيتخانقوا عم بيضربوا بعض. سام سام بنط هون عن الكنباية وبيصير يصرخ يلا سوبر سوبر إذا بدك بعيرك الفرد تبعي كمان. Debout, à côté de lui, Sam Nounours s'impatiente. Bon, allez, tu viens, tu m'avais promis de m'emmener en soucoupe. Pour Sam Sam, ce n'est vraiment pas le moment. Attends, Super Super va dégommer le scarapace. Je te parie qu'il va l'envoyer valdinguer dans l'espace. حدو واقف رفيقه
سام نونورس، وسام نونورس مش حابب بقى ينطره، بيقول له بس ما انت وعدتني تاخذني مشوار وبعد ما اخذتني بعدنا هون. سام بيقول له بس هلا منه وقتها، مش وقت اخذك انا هلا مشوار، مش وقتها ابدا. سام نونورس زعلان حده، وهون سام عم بيقول له شوف سوبر رح يكسروا السكراباس، واكيد رح يوديه غير مطرح بالفضاء، رح يبعتوا شي مطرح بعيد. Tu sais ce que te dit ta maman, insiste Sam Nounours, quand on reste trop devant la télé. Heidi Elsa, is it Elsa? Tu veux venir? Oui. Ok, viens sur mes genoux. Ici. Ok. Tu sais ce que dit ta maman, insiste Sam Nounours? Quand on reste devant trop la télé, quand on reste trop devant la télé, on a les yeux qui deviennent carrés. Mais Sam ne l'écoute pas. Les yeux grands ouverts, il fixe l'écran de la télé. Et rien autour de lui n'existe plus. Même pas سام نونورس بيقول له لسام تعرف شو بتقول المامي؟ بتقول لك انه اذا انت تحضر كتير التي عيونك بيصيروا مربعين عيونك، ما لازم تحضر كتير تي في. بس سام مش منتبه له ابدا لسام نونورس، مش عم بيعطيه أهمية أبداً، مش منتبه له حتى، هو عم بيضل مركز على التي في. Quand il voit ça, Sam Nounours saisit la télécommande et il éteint la télé. Furieux, Sam lui saute dessus. Rends-moi ça tout de suite. Sam Nounours ne se laisse pas faire. Mais Sam est le plus fort. En moins d'une seconde, il lui reprend la télécommande. Il appuie sur le bouton et pif paf sur l'écran, la bagarre reprend. وقتها شاف سام نونورس انه سام مش مهتم فيه، قشطوا التي في، قشطوا الريموت، اخذ الريموت منه وطفى التي في. دغري ببلش يصرخ سام رد لي الريموت، اعطيني الريموت، بنط عليه بده يرجع يقشطوا الريموت لانه هو كثير معصب. سام نونورس عم بيحاول ما يعطيه، بس سام اقوى. دغري سام قشطوا الريموت، بيرجع بضوي التي في وبيصير يرجع يحضر التي في سام وبكفي يحضر سوبر القتال اللي عم بيتقاتل سوبر مع الميشان، بيحضر يلي كان على التي في. Sam Nounours en a gros sur le cœur. Avant de quitter la maison, il prévient Sam. Tu peux me dire adieu pour toujours. Je pars à l'autre bout de la galaxie. Puis, les bras tendus devant lui, il s'éloigne dans l'espace infini, loin, très loin de la Sam planète. Sam Nounours كتير زعلان، بيقوم بقرر يفل من البيت، بيحكي لسام بيقول له أنا بدي فل كتير بعيد، أنت فيك هلأ تودعني، أنا فالت. هو بمد إيديه بده يروح برات الكوكب تبع سام بلانيت، رايح غير مطرح بالفضاء كتير بعيد. بمد إيديه وبيطير بيروح كتير بعيد ببعد. Amiron, yeux carrés. Ça y est, Sam a fini de regarder la télé. À force, ses yeux sont devenus carrés. Sam Nounours avait raison. Il aurait mieux fait de l'écouter. Mais au fait, où est-il passé celui-là? Sam pense qu'il boude, caché dans la chambre. Il monte le chercher. Personne. Sam s'inquiète. Qu'est-ce qu'il fabrique? Il est tard. Il devrait être rentré. Sam dévale l'escalier. Il fait le tour de la maison. Pas de Sam Nounours. خلص سام يحضر تي في، قطع الوقت وخلص يحضر تي في، ببلش يفتش على رفيقه. لا, tu n'as pas dit qu'il avait les yeux carrés.
ايه مزبوط إلزا، برافو. عينيه صار شكلهم مربع، صار شكلهم كاريه. بيقوم هو بفكر انه كان معه حق رفيقه انه سام نونوكس قال له هيك بده يصير، هو ما صدقه. ببلش يفكر فيه، وين هو، وينه سام نونوكس؟ ببلش ينبش عليه بكل البيت، بينزل الدرج. قولي بأوضته أول شيء. سوري ببلش ينبش بأوضته، لنرجع نشوف التكست. ببلش ينبش بالأوضة، بيطلع ينبش ما في حدا أبداً. وينه بلش يعتى الهم. سمسام بينزل الدرج وبعده مش عم بيلاقي سام نونوكس. Soudain, Sam se souvient des dernières paroles de son copain. Vite! Il grimpe sur le toit de sa maison. Il pointe son porte-voix stellaire vers le ciel et il crie de toutes ses forces. Sam Nounous, reviens! Son appel traverse l'espace, rebondit d'étoile en météorite et achève sa course sur une petite planète violette. Sam Nounous, reviens! Assis tout seul sur un rocher, Sam Nounours hausse les épaules. Sam peut toujours l'appeler. Il ne reviendra jamais. فجأة تذكر سام شو قال له سام نونوس آخر دقيقة. بيطلع بسرعة بيعربش على سطح البيت، بياخد الميكرو اللي عنده وببلش يصرخ فيه بكل قوته. سام نونوس ارجع. صوته بيروح بكل الفضاء، من نجمة لنجمة لنيزك، وبيصير يبعد صوته أكتر وأكتر، وبيوصل صوته على كوكب كتير صغير لونه فيولي، لونه موف، لونه أرجواني. لا مش أرجواني، لونه بنفسجي. سام نونوس ارجع. سام نونوس قاعد لحاله هون على صخرة، سمعه على هيك كتافه انه هو ما بده بحياته ما رح يرجع ابدا. De plus en plus inquiet, Sam saute dans sa Sam soucoupe. Le petit héros cosmique est prêt à explorer toute la galaxie pour retrouver son ami. Mais avec ses yeux carrés, ce n'est pas gagné. Sam Nounours n'est pas fier. Sam n'est pas fier de lui. Oh, Sam Nounours, si seulement je t'avais écouté. Maintenant, je vois tout carré. Et toi qui es si rond, comment te retrouver? بلش كتير يخاف عليه سام ويعطى الهم، مهموم. بنط هو بسيارته الفضائية وبيسافر، بيروح فيها، ببلش ينبش على رفيقه. بس عينيه بعدهم مربعين، شكلهم مثل الكاري، ما عم بيقشع منيح. هو رفيقه سام نونورس شكله مدور. كيف بدي ارجع لاقيه؟ عم بفكر كيف بدي ارجع لاقيه، وهو كتير زعلان مش عم بيلاقي رفيقه. Une voix en carré. Oui, j'ai dit ما هو ما عم بيقشع منيح لانه عينيه مثل المربع صار. Non, une voix tout en carré. كل شيء عم بيشوفه مثل المربع هون. هول الكواكب ونجوم والنيازك عم بيشوفهم مش مدورين، مربعين، كل شيء له صار شكله مربع. Sam Nounours se fait de nouveaux amis. Pendant ce temps, sur la petite planète, Sam Nounours s'est fait de nouveaux amis. Ce sont deux monstres. Sam Nounours les trouve gentils. Il leur annonce: c'est décidé, je reste vivre avec vous. Au moins, ici, il n'y a pas de télé. بهالوقت سام نونورس تعرف على وحشين جداد، صاروا رفقاته. هو بيلاقيهم كتير منيح وكتير لذيذين ومهضومين. قرر انه بده يعيش معهم عطول. هيك قال لهم: انا بدي ضل هون لانه هون على القليله، هون ما في تي في ابدا. Aussitôt, les monstres l'attrapent chacun un par un bras. Il est à moi, grogne le premier. Non, c'est moi qui l'ai vu le premier, proteste le second. J'ai une idée, s'écrie alors Sam Nounours pour les calmer. Faites-moi un spectacle, je serai à celui qui sera le plus rigolo. بيقوموا اثنيناتهم الوحوش بيصيروا يشدوك الواحد بإيد.
هو لإلي، لا هو لإلي، كل واحد بيشد من مال، هو بيلاقي حل سمنونوس، بيقول لهم ما زالكم هيك، عملوا لي مسرحية صغيرة، يلي بيضحكني أكتر شيء أنا رح كون لإله. هلأ رح يبلشوا هون المسرحية. Les monstres ne se font pas prier. Juchés sur une estrade, ils se dandinent. Ils chantent avec de vilaines voix de crapauds enroués. Yabada, yabada. Ils font des acrobaties, yabadé, des grimaces ridicules, yabadul, des tours idiots, yabado. Sam Nounours ne les trouve pas rigolos du tout. Il s'ennuie. Il regrette sa vie d'avant. Il soupire. Ah, oh, Sam Sam, tu me manques déjà. هول الوحوش دغري بلشوا يرقصوا ويعملوا له مسرحية. عم بيرقصوا، صوتهم بشع، كتير بشع كل ما بيغنوا، بصيروا يعملوا حركات بجسمهم وبوجههم، بس هو سام نونورس منه مبسوط أبداً، ما عم بيلاقيهم مهضومين أبداً، منه مبسوط، عم بيزهق. بلش يندم على حياته اللي كان عنده إياها قبل. J'étais là, Sam Sam. Vive les yeux ronds! En même instant, Sam Sam atterrit sur la petite planète. Le pauvre est découragé. C'est la 15e planète que j'explore. Si Sam Nounours n'est pas là, il faudra que j'abandonne mes recherches. هون هلا وصل سمسام على هيدا الكوكب الصغير، بس سمسام بلش ييأس لأنه ما عم بيلاقيه، عم بفكر إنه أوف هيدا صاروا 15 كوكب أنا ببرم عليهم 15 وبعد لهلا ما لقيته، يعني إذا هيك ما رح نبش عليه بقى، مش عم لاقيه، ما عم بعرف وينه. Soudain, yabada. Il entend des éclats de voix et il aperçoit les monstres. Sam Sam s'approche d'eux sans voir Sam Nounours, caché par un rocher. Les monstres s'étonnent de le voir. C'est alors, d'où venez-vous? بيقوم سمسام بيسمع أصوات غريبة، بس ما بيشوف سام نونورس لأنه هو مخبى ورا صخرة كبيرة. بيقرب وبيشوف الوحشين، بيقرب لعندهم وبيتفاجأ، بيقول لهم أنتم من وين جايين؟ عم بيسألهم أنتم من وين؟ Le cœur serré, Sam Sam leur raconte ses malheurs. J'avais un ours, mais je n'ai pas su le garder. À trop regarder la télévision, j'ai perdu son affection. Les monstres comprennent tout de suite de quel ours Sam Sam veut parler. Le premier monstre se dépêche de lui mentir. Désolé, mais on a vu personne ici qui ressemble à un ours. Juste un vague lion avec 2 trompes. Ce ne serait pas lui, demande le second. سمسام كتير زعلان، بلش يخبرهم شو صار معهم وهو زعلان، بيقوم بيقول لهم انه كان عندي دبدوب بس انا ما عرفت ضل رفيقه، خسرت رفيقي اعز رفيق عندي لانه كان بدي احضر تي في. دغري عرفوا الوحوش انه مين عم بيحكي. اول واحد بيقول له بلش يكذب، بس نحن ما شفنا حدا هيك بيشبه الدب. تاني بيقول بس شفت أنا دودة، شفت دودة هيك عندها خرطومين بس ما شفته، هيدا هو شيء؟ Sam Nounours, qui a tout entendu, sort alors de sa cachette. Sam Sam, je suis là, s'écrie-t-il en s'élançant vers son copain. Mais les monstres lui barrent le chemin. Sam Nounours سمع كل شيء. سام سام أنا هون أنا هون، بيركض لعند رفيقه. سام نونورس بيركض عند سام سام، بس شو بيصير؟ دغري الوحشين بيوقفوا بطريقه، ما بدهم اياه يقطع ويروح عند سام سام. À cause de ses yeux carrés, Sam Sam ne voit pas très bien ce qui se passe. Sam Nounours, c'est toi? Pas du tout, s'écrient les monstres, c'est notre Nounours. Sam Sam se frotte alors les yeux, et là, miracle, ils redeviennent ronds. Sam Sam reconnaît aussitôt Sam Nounours. Non, c'est mon Sam Nounours, crie-t-il en se glissant entre les pattes des monstres. Puis il attrape Sam Nounours par la main et il se sauve avec lui. Les monstres leur courent après. من ورا عينيه المربعين سام سام ما عم بيقشع منيح سام نونورس، مش عم بيعرف مين هو.
بيقول له هيدا انت سام نونوس. وبيقوم الوحوش بيقولوا له لا هيدا مش هو، هيدا الدبدوب لإلنا. ببلش يفرك عينيه سمسام، بشير يفرك عينيه وبيقشعوا منيح. فجأة بيرجعوا عينيه مثل قبل، شكلهم مدور. دغري بياخد رفيقه، ببلش يصرخ لا هيدا السم نورس لإلي. بيقوم بيركض بهديه بإيده وبفل. عم بيهربوا من الوحوش، هن بلشوا يركضوا وراهم بدهم يكمشوهم. Reviens petit ours, je te ferai des tas de bisous, hurle le premier. Les miens sont moins mouillés, grogne le second. الوحوش عم بيعيطوا له تعال خليك هون، أنا رح بوسك كتير رح ضل بوسك. والتاني بيقول له أنا رح بوسك كتير بس ما رح يكونوا رطبين بوساتي أبداً. شو صار هلأ هون؟ شو صار إلزا مع Samsam? Mais Samsam et Sam Nounours sautent dans la Sam soucoupe et ils s'enfuient. Sam Nounours est soulagé. Ouf! Vivement qu'on arrive à la maison. Tu as raison, sa folle Samsam. Dans 5 minutes, il y a un nouvel épisode de Super à la télé. Oh non, ça ne va pas recommencer, grogne Sam Nounours. Samsam comprend qu'il a dit une bêtise. Il bredouille. Je disais ça pour rigoler, je préfère me promener avec toi plutôt que de regarder la télé. Oh, regarde, elle est jolie cette étoile. Hé, rigole Sam Nounours, tu la trouverais moins jolie si tu avais les yeux carrés. Samsam وسام نونورس نطوا دغري بالسيارة الفضائية وهربوا. سام نونورس كتير مبسوط، عم بيقول خي رايح على البيت. سامسام بيقول له ايه، وهلا بعد 5 دقايق في عن جديد على التي في سوبر فينا نحضره. بيرجع سام نونورس بفكر ايه بدنا نرجع نحضر. دغري سامسام عرف انه قال شيء مش مزبوط. دغري بيقول له لرفيقه كنت عم بمزح معك، انا بفضل كون معك وروح مشوار معك ونتسلى انا وياك. طلع بهالنجمه شو حلوه. بيقول له ايه بس انت لو عينيك بعدهم مربعين ما بتشوفها هالقد حلوه هالنجمه. Merci les enfants, on a fini. Elsa, éteins le computer. Tu veux regarder la télé, c'est ça? Non. Il ne faut pas trop regarder la télé, n'est-ce pas les enfants? C'est Mais regarde la C'est TV. plutôt que toi qui restes toute la journée sur ton tel. Angèle. C'est pas moi, c'est plutôt mes sœurs. Au revoir les amis. Oh, pas trop regarder la C'est télé. plutôt mes sœurs. Lisez des histoires et des livres. C'est mes sœurs. Bye les